Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai saudaraku, saat ini tanggal 2 bulan 3 2023 malam Jumat. Saat melaksanakan sholat maghrib, ana mencium aroma minyak malaikat subuh. Ternyata ada sebuah salam yang biasa ana kenal. Beliau mengatakan, "Apa engkau sudah lupa padaku?" Seketika itu juga ana teringat dengan Abah Guru Syekh Khoda Khalil dari Bangkalan Madura. Baik saudaraku, langsung ana bacakan surat Yasin dan bertawasul kepada beliau. Ana teringat pada tahun 2012 saat ana berada di Garut. Waktu itu ana jaga di Santolo Garut. Waktu itu ana jaga roket di Lapan. Waktu itu dijaga oleh masih bernama Pusdiklat Paskas waktu itu. Sekarang yang dinamakan Markas Komando Kopasgat. Waktu itu roket di Lapan dijaga oleh Paskas. Ana jaga di sana. Waktu habis sholat Isya, ana duduk termenung di tepi laut karena belum ada kesempatan untuk pulang, wahai saudaraku. Ana duduk di tepi laut membayangkan kapan ada waktu untuk nengok keluarga. Saat itu juga ana mendengar suara salam. Beliau mengatakan, "Kapan engkau menengok aku?" Itu yang ana dengar. Lalu ana menengok ke sebelah kanan. Ternyata beliau adalah Abah Guru Syekh Khoda Khalil. Saudaraku tahu, padahal beliau sudah meninggal, wahai saudaraku. Hal seperti ini tidak bisa dilogika. Bagaimana ruh seorang yang telah meninggalkan dunia ini bisa menemui orang yang masih hidup. Lalu di suatu ketika ana berjalan ke Majalengka. Sebelum sampai di Majalengka, di daerah Cipager, ana mendengar orang bersolawat, bagi saudaraku. Bacaan itu adalah bacaan Mahalul Qiyam yang bunyinya seperti ini. Ya Nabi Sallu alaih Sholawatullahi alaih Fayanalul barakah Kullu man sholla alaih. Itu yang ana dengarkan, wahai saudaraku. Ana seperti terhipnotis. Ana ikutin suara itu. Lalu ana menuruni sebuah jalan yang turun ke bawah, lantas menanjak di sebuah tanjakan. Setelah nyampe di sebuah tanjakan yang agak tinggi, ana lihat sebuah makam. Ana melihat tulisan makam Syekh Fakih Maulana Ibrahim. Itu yang ana lihat, saudara. Lalu ana wudhu. Di depan situ ada tempat wudhu. Lalu ana mengadakan penghormatan kepada beliau. Ana berkata, "Assalamualaikum ya ahlil kubur, ya wali Allah Syekh Fakih Maulana Ibrahim." Ana membaca surat Yasin dan tahlil. Lalu ana mengatakan begini, sejak saat ini
Ana menganggap Syekh Fakih Maulana Ibrahim adalah guru ana. Itu yang ana ucapkan di dalam hati, karena beliau telah mengingatkan ana dengan bacaan Mahalul Qiyam tanpa wujud jasad beliau waktu itu, saudaraku. Begitu ana selesai membaca tahlil, ana melihat ada orang duduk di depan ana. Beliau berkata, "Apa yang engkau inginkan?" Ana berkata, "Ana tidak menginginkan apapun. Ana kesini hanya mendengar orang bersolawat hingga ana nyampe di tempat ini." Beliau bertanya 3 kali, pertanyaannya yang sama. Pas pertanyaan yang ketiga, ana masih menjawab jawaban yang sama, bahwa ana tidak menginginkan apapun, hanya karena mendengar orang bersolawat nyampe di tempat itu, wahai saudaraku. Lalu beliau memegang jidat saya sebelah sini. Ana seperti merasakan dingin yang luar biasa, seperti berada di sebuah kulkas. Lalu kaki ana seperti lemas, tidak ada daya. Ana terjatuh, wahai saudaraku. Ana tidak bisa berdiri, seakan-akan ana lumpuh. Lalu ana bersujud di tanah. Dan saat ana bersujud di tanah, ana melihat dosa-dosa ana dari kecil hingga dewasa, nampak semuanya. Itu yang ana alami, wahai saudaraku. Begitu ana terduduk, ana tidak melihat siapapun di tempat itu. Yang memegang ana, jidat ana itu sudah tidak ada, wahai saudaraku. Lalu ana berjalan ke depan makam tersebut, ke dekatnya orang wudhu itu, ke tempatnya ana wudhu tadi, wahai saudaraku. Tadinya tidak ada orang, wahai saudaraku, namun ana tahu-tahu melihat ada orang yang lagi duduk di depan kuali nasi liwet. Ana dekati, ana ucapkan salam. Beliau berkata, "Ana telah menunggu ente sudah 38 hari," katanya. Lalu ana memandang beliau sampai ana tidak berkedip, wahai saudaraku. "Abah nunggu ana sudah 38 hari?" Ana berkata seperti itu. Kata beliau, "Iya." Lalu beliau berkata lagi, "Jika ana paksakan sekarang, engkau masih bengkok ke kanan dan ke kiri." Beliau berkata seperti itu, wahai saudaraku, waktu itu. Lalu ana bertanya ke beliau lagi, "Abah mau memaksakan apa terhadap ana? Terus ana harus bagaimana?" Ana bertanya seperti itu kepada beliau, wahai saudaraku. Dan beliau berkata, waktu itu, peristiwa itu sekitar 2012 yang lalu, wahai saudara. Beliau berkata, "Suatu ketika hatimu akan dibelah oleh Allah, akan disucikan oleh Allah." Itu yang hingga kini anak teringat, wahai saudara. Lalu anak berkata ke beliau, "Abah sebenarnya siapa?" Anak bertanya seperti itu. Beliau berkata, "Namaku Mbah Soleh atau Said Hasan Al-Haddad." Demi Allah, waktu itu anak betul-betul tercengang, wahai saudaraku, karena anak tahu bahwa Said Hasan Al-Haddad atau Mbah Priuk itu sudah tiada, sudah lama meninggal, wahai saudaraku. Lalu yang menemui anak siapa? Wallahu a'lam bishawab. Lalu beliau tiba-tiba entah bagaimana, waktu anak menengok ke arah lain, beliau sudah tidak ada. Anak hanya melihat ada bekas nasi liwet dan tempat pembakaran nasi liwet di situ. Itu yang anak lihat, pengalaman anak, wahai saudara. Semua yang anak alami, wallahu a'lam bishawab.
Lalu ana pulang. Setelah pulang malamnya ana tidur. Ana bermimpi ketemu Syekh Fakih Maulana Ibrahim. Beliau berkata dalam mimpi ana, beliau memakai jubah putih berkata, carilah nama Az-Zuhri. Itu dalam mimpi ana, wahai saudaraku. Begitu pagi-pagi ana terbangun, ana merenung aja. Ana cari. Sebulan, 2 bulan ana tidak menemukan nama itu. Hampir 3 bulan tanpa ana sengaja, ana duduk di suatu tempat di Sayati. Ana melihat orang yang wajahnya bersih, bercahaya namun penuh ketenangan. Lalu ana deketi. Ana main ke rumah beliau silaturahim. Singkat cerita, beliau seorang kiai. Ana bertanya ke beliau namanya siapa, beliau tidak menjawab, wahai saudaraku. Beliau hanya berkata, nanti jam 12 malam Mas ikut Ana, kata beliau. Ana ikuti betul. Tepat jam 12 malam, Ana ditunjukkan pohon gempol. Beliau bilang baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 41 kali tanpa nafas. Jangan berkedip, lihat pohon itu. Begitu Ana lihat, ternyata pohon itu menjadi rumah yang terbuat dari emas sangat besar sekali, wahai saudaraku. Ana diajak masuk ke dalam bersama 2 orang teman saya, namanya Mas Anang dan Supri. Setelah di dalam rumah itu, Ana memetik sesuatu. Bunga itu Ana petik. Dan beliau mengatakan, jangan lama-lama di tempat ini. Sekitar 7 menit kami diajak kembali. Lalu beliau mengatakan bahwa itu adalah alam jin atau alam kasut. Banyak orang yang terkesima dengan alam kasut. Padahal di balik alam kasut masih ada alam malakut dan alam lahut. Lalu Ana bertanya kepada beliau, wahai saudaraku, siapa beliau? Beliau mengatakan, panggil namaku Az-Zuhri. Itu pertemuan Ana dari petunjuk Mbah Soleh atau Syed Hasan Al-Haddad atau dari Syekh Fakih Maulana Ibrahim tadi, wahai saudaraku. Ana bertemu dengan beliau. Istri beliau, istri Syekh Ustadz Az-Zuhri mengatakan bahwa Ustadz Az-Zuhri itu dahulunya adalah dalam tarian Jaipong bagian kendang. Beliau meninggal, mati suri, wahai saudaraku. Setelah dimakamkan, beliau melihat sebuah cahaya, diikuti, lalu beliau mendengar suara, katanya belum saatnya meninggal. Beliau garuk-garuk papan tersebut hingga akhirnya keluar. Setelah keluar, nyampe di rumah, keluarganya kabur semua, wahai saudaraku, karena beliau sudah dibacakan tahlilan itu sudah 7 harinya, menurut cerita istrinya. Setelah peristiwa itu, Ustadz Az-Zuhri yang tadinya hanya bagian penabuh kendang dalam penari Jaipong, tiba-tiba hafal Al-Quran, saudaraku. Suatu keajaiban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua ini Ana ceritakan pengalaman Ana, bukan ngarang-ngarang, bukan omong kosong. Semuanya kehendak Allah, bukan kemauan saya, bukan kemauan Ana, saudaraku. Semoga ada manfaatnya, bahwa segala sesuatu jika Allah berkehendak, kun fayakun terjadi. Makom tidak bisa dilihat dari mata. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.